ぐりをたどってもつきません。森の小さなレストラン、空っぽのポケットをまっさぐって忘れた人からたどり着く。予約は一つもありません。森の小さなレストラン、空席だらけのランチ時、小鳥がパタパタ笑ってる。チュルチュンチュンチュンチュンチュンチュルチュン、チュルチュンチュンチュンチュンチュンチュルチュン、チュルチュンチュンチュンチュンチュンチュルチュン、チュルチュンチュンチュンチュンチュンチュルチュン。真っ赤なペンキのトータン屋根、メニューはおすすめそればかり。Pero malapit na po tayo in 200 meters dun sa may roundabout. Ay kakaliwa na po tayo. Ito na pala. Sakto. Nandito kasi yung susunod na pupuntahan natin. Mula dun sa may Cotabato City, motor tayo, wala lang 45 minutes. Ito na po. At dito na tayo sa Municipality of Dato, Saudi Ampatuan. Ito na po yun. Approaching na tayo in 200 meters. Yan yung mga batin sa Mindanao po Pasukin natin to. Isa na Sakto po pa. ang kanilang tradisyon. Ayan. Dahil Kasi dito sa maglapit mismong sila sa munisipalidad ay, kung hindi ako nagkakamali, ito lamang po yung nag-iisang